Unyulo loomasipala basemakhaya luqhuba rhoqo emva kweminyaka emihlanu kweli. Kulapho ke imiba yokuhanjiswa kweenkonzo ithi besemehlweni yaye abemi beli bavakalise udano kokusilela koomasipala abaliqela ukuhambisa iinkonzo ezingundoqo. Yiloo nto ke ebangele likhule inani labantu ababhalisele unyulo kuba befuna ukubona inguqu kwiindawo zabo. It reflects that we have a significant number of children born after 2000 who are not only voting but are being voted for in these elections. Kunyulo lasemakhaya ngo-2016 mininzi imibutho eyasungulwayo kweli neyangenela unyulo yaye nenani labagqatswa abazimeleyo lanyuka ngeyona ndlela. Kulo nyaka ayi-325 amaqela ezopolitiko aza kuthabatha inxaxheba kolu nyulo. Independent candidates, if voted into office, are likely to bring a new voice in municipalities in a manner that balances the power of political parties. Intsebenziswano yamaqela yabaninzi emva kwenyulo lango-2016 kodwa nangona kunjalo le ntsebenziswano yajika yarharha ukwancindi yekhala kwabanye oomasipala ngenxa yokruthakrutwano.